Mwancho murigereri na ukwanire koronda nsia sura sobotko bwabo no botko boiga bwa kiando mutinyi wa 10 mwaka w'ikili 2025 kingo kwarigania eri karanse inso yanyore amaya senjira y'ubwekerano y'echinsa isato cyabo no botko boko bwati wetra senjira yo mutandao bwekerero Facebook rabaga sensemeria ya YouTube and Soko TV ereteriana Ishmael Mogere. Aso muchakano botukubwa bono kubwatikana n'ugweso kyogoke kwabasaye aso kwerikia buna bakichikura anene mono imeyorogongo rwagusi nigensemo yabamenyi kurwase county ya Kisii besokirie eriko kwanira omubaro yomoke bwabasaye abwase basabira basaye gwesokia aso bonge eriwerikie erinde bachikochora barayi baria vaganeti asobochoro bonene bo mwaka w'ikili 2025 na ibire umusekyo ito weekly forenge nasangana bamenyabu na kwarigania roboti rukubwatia Nechi kibire cha itiregesa ekiombe keregetenere toba chori ne chimbe imensi ya Kenya IEBC kutangaza kuigora bene wepoto ya continuous voters registration kubwatakana no kuigora wepoto yo n'ababisa ba IEBC gochake kubalikia ba kichikuraba ya nige karenge gakekia basaye gesokire eri kwelike buna ba kichikura anatakigima ime county ya Kisii amonere ya Nyamira chikura cha igorero nebibande mbigoreire moise koirango montago jako barangeria mochiko akachikura gose mochiko bwate bibande talinga na senge nchonga goiko mwana ye kujibesa aiche ko bwate kura osasike achiko bwate kebande. It is your right, democratic right, ko bwate kura otoko bwate kebande kubwata kana no gwesokia okwogoke kwa basaye elubeli kibona bakichikura bono niga mabodi asokire abu asabanta bange bakumetie na sekigose yaberebo egende kyagera basaye besokire abake egende ketangani bituo mbiyo bikwane kinga abantu mbaroro bunanje ngonjo karne tawnye ngo kora boda boda ngo kunandikire ngongo bunango taraiga tindara getu none kama busonga no enkorunga senguru nyanchwa tindara getu keroro as by now as I can say gondwete former Kiamwas ward goze Kiamwas ward ngaitikura chikubwate Kiamwas na abunda atakomanya dikaliyo kanya kotebya abantu ngantoro abwata kura abantu barabwata kura deka specifically nga itikora jiko bwateru ekebande kiaba one entity kokole interviews ntotageti aba Kenya babe confined into excessive uses of funds. Okay, omukumbo IEBC na bongi gwetha konya gotebinge poto igoiru konango tu irikiri mina aba akie kura abaya njetinda rogetu okende gionsi Kisii county asengo oranti ATV yoka nake nigo bake machire kiombe keregetenere toba chori ne chimpe imensi ya Kenya IEBC asoko tabeke bituo byo gwakachikura kobe bitaseni byo kubalikia bakia baya bechikura abubono asabege tichia bisichia bochine na chichi sub county koba chinsemo chokwelikia byo gotamanya nga yoko genda Kisii University ro nongo jina takera litu angaba bege tali ibudiriria abo bege tichikira kya abo bantu bakora just abantu maenda neke bantu mana abana funzi bali ro ali they are over 8000 bororo tigaye wani bareta public awareness. Second, riba kwanire youth juu mbare sama discourage. Tokende serikali yare gukora ete korate binde biga at sub county level every at polling stations where it is very homely for access of everybody. Kuna kama kiaba kiragera basaye batare ilikia igia kabere abasaye mbakweta moyo sana kulingana mono bugima mono borobo kong nebintu bino bikongete etume ya IEBC tikabarigie vijana mbira wabitari kirigasi watu egasi eyu na benga nga marketing bono toko IEBC marketing tikapato begasi meza chiri tori kia aba chijenzie chichibwa za chikuraonyana boni go baduro basemi kutia sabasaye libanyara ko bagasokia asobonge elinde bere kibuna bakichikura ekiagera obonchirelie boborayi nigo korwa asogwa kachikura soka bonge mukore registration yechikura takale ko imiza abantu baminto abayiboli baminto abana baito aliye soko tebenga gendo bwatere kurororo bwate kura na specifically ko majetenga egetuona kiego gojigwaka Register asobonge enere ide gochikoreta change ye yukero montata gete either they bring change or they maintain with high forts bono nigo yategera sabasaye n'abantu bonse bali batanye kwelikia buna bakichikura gwetsokia sobonge robeli kibabe abakichikura gingo reporter ya Ensoko TV korwa gasoba gatagatu mu Chibosongo county ya Kisii eretariane Wycliffe Orenge.
asa yabwatikire no bochoroboke bw'omwaka oyo ase rituko ria omwereri okwirania amasakara ase abarwaniri bekero gokyo bwa MCA ase chiwadi chia Nyamaiya ekerenyo na Nyansiongo nigo siasa chintidi chenekiwa ase yarorekana koba esiginyi egati ya bari bakomusira omurai bwense William Samuel Ruto na bari bakomusira omusike Dr. Fred Matiang'i omuseke oito Steven Nyariki Mbunde na roboti oruo asobwagari ase chikure chiro mutwe tobwaterane Wetani abarwaneria emerongebere korwa chiwodi chia Nyansiongo ekerenyo na Nyamaiya nigo bancheirwe gocha gotena sobo chorio boke borakore ko mutinyo gochicha ase rituko rio mweri okwirania amasakara ase kiombe ky'obojone chimbebe ase chibunge bene nigo chikambeni cha para chia bwatanse ase wodi ya Nyamaiya neria yekerenyo nigo siasa chiokworokia ning'obwateri yose gati ye chama ya UDA ya serikali neria ya UPA yokomosira Dr. Fred Matiang'i chiarokana One time! Ekerenyo one time! Udatawe! Ongara na Matiang'i! Ongara na Matiang'i! Ongara na Matiang'i! Thomas Nyandieka omurwaniri bwe chama ya UDA kurwase wodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango ya Nyamira nigo arengene rombene na yabatiotereria asa kore kampeni yae kwagachia na wonchokana na wodi eyo Nyamira netagete aba MCA tayya bagukuruta chinkundi lakini aba MCA babwato bongo bagukuikaransanse na kugambira magendero ya Nyamira na gusaba abantu ba Nyamira tagete mbate binje Nyandieka nimbwate experience ya kenene kurwa sogo korega ese serikali yaito kiagera na korera serikali yaite nene the national government more than 20 years na korera serikali yaite nke ya county government of Nyamira for more than 10 years nimbwate experience ya ti sector igolende ase amangano bugambye sege songo toka governance nyasao ngeri chingaki na somira ewodi yekerenyo ebunge ya North Mugirango omoske Jeremia Onkaro nerombe ya UPA nigo babeke kambie ntindi yokworokyo mobwabo ase babeke segetonga nigo bakomusira Dr. Fred Matiang'i inse yo murwanderio yobo ndo igatongero na manyinga nenyama igonde tayari korumoisonde korurero na gochimambia ya naende igonde tayari gochitara 28 gokorera abantu bekerenyo tugakera morongaro UPS aiga yomugusi obwate simatiangi airo mo president date comment aiga chibese chibagondara na chirocho chiri cheino bairete bonus bairete nusu bakarete nusu bakoba chibesa mokori egati yabarwaneria kurwe wodi eyo yekerenyo nigo berusiria sekeminano na gosira bamwabo omuske mata mumanyi oyore koboria kurwe chama ya UDA nigo yana netokoboko gochia byokoboria kiama kya UDA bono Francis Ndubi amenya ekero Musae Edward Machuki oyo bwateganga yokobora ko UDA aitetobote na komwa okoboko omuske Jeremia Onkaro kurwe chama ya UPA Mheshimiwa Edward Machuki ambaye alikuwa anafaa kurepresent makaratasi yake kwa IEBC leo kupitia chama cha Jubilee, lakini sababu ya uhusiano wetu kutoka kwa Mheshimiwa Fred Matiang'i tutaunga kiongozi wa chama ya UPA
aweze kupeperusha bendera yetu kama upinzani. Stephen Nyarikembonde, Nsoko TV, Nyamira. Arena yo chinga kyomuchando bwo kwenyorera emirimo gendrete kororekara sensemo y'abasaye nige kiumbe kya Alm Recruitment Agency gesokire eriko bakonya abasaye bwo kwenyorera kigasi kya maboko asichinsi kisiko anene mona asichinse kya United Arab Emirates abasaye gwetani emiyemo nigo boikira nase omubogani yo mwemiye county ya Kisii eriko erikia kwena namasakara nabo igo kuringorwa n'abateneneri bekiumbe n'abateneneri bw'omoroberio iyo eryo babe bakwenyorera amabaga yo kugenda gukora emirimo na kwenyorera engeria yabo umusaki ito Caroline Mausa naikira nase omoroberio iyo na kwarigania roboti orwo ase obwagari. Ekiombe kia ALM Recruitment Agency kikegotoka ime county ya Nairobi ritukoria ria ronkia bage gutwara etaro yabo ime omochiobo songo abase batwara gikaro kia benene gatia basaye korwa Sorogongo rwa Gusii abo barabamura eriko bakonya kwerikia konyora chigasi gochia sechinse chaisiko. Korengana no director bwe kiombe kyo Helen Luvindi niga tebire buna niga basaya bange anene mono kura Sorogongo rwa Gusii batabwatie emirimo nabo igo bagweso ya samariogo yogotindia egento kiretere koreta egetambukero gyoko bakonya kwerikia ariko nyora chigasi ekyo. We are so grateful that we have given us this chance to minister or to address the youth in Kisii. Now, this initiative that has begun today, it will not end. Reason being, we have seen young people in Kisii getting spoiled because of drugs, because of other unnecessary misconducts. But this is a call that we want to address and show them they can go out there and work. Today, I thank God that a good number turned up. More than 100, they turned up for this exercise, and we have maximum selections. And I want to assure you, your lives will never be the same again. A great support system, and I want to assure everybody that you're going to bring your children in this branch that we are going to work with, Kisii branch, that you are not going to be disappointed. Today's exercise, 50%, almost 60% selection has been done, and this is for the warehouse helpers in UAE. And we also had riders selected today for Qatar. So I want to assure that every one of us selected, you're going to get your employment visa in the right full time, as much as we submit the documents that are required, the necessary documents required for the process. Contract for this employment is not visit visa, is a work visa, employment visa, who is a contract of 2 good years. So be assured that your children will not get lost out there. Niga basaye gwetanie mie ya mababa bagwikirana imeo maboganio yo meme county ya Kisii eriko erikia na kwena na masakarabo na bego koringori gwa negatia bateneri korwa somoroberio yo eribabe bakwenyorera amabaga yo ye meremo. Twakorere chi interview abana betire biya bonongo te yabangi nankari na abo responsible monyare kurigeria abana baino chi passport ne chi good conduct egere tonyare ko baira chinse cheisiko banyare ko bagokora chigasi. Nechigasi chitoko baira taringa etire qualified jobs ntotete chigasi no enjiri chia magoko aba muraba kunyarko bagokora egere banyarko bakonyore bitoki nande nerire ngaba muraba ito isiko gana evijana tubwanete tuba somi biya egere bande isiko kwerwanirira egere nali batanyare gwesona nya samangana yobotinde nagokore ebikore birebibe ase mwanya bantu gaiga bona bosongo enteke negete kirine passport ne good conduct nande babe medically fit aba murabanyore chigasi bande igarisiko bache gotokwanya abantu 100 people mbacha lakini among those who are selected is almost around 68%. Dobwate chigasi also chia skills. Dobwate chigasi buna drivers. We have all kind of work depending ne qualification yokorete kik obwate. Dobwate chi interviews chia basubati amono lakini nchiraba na ende nchira ikerana. Sengenjo gasi abasubati terarorkana. Lakini bone gachigasi tobwate ne chia basacha abamura batakire koreta their documentations. Next week ntobwate chi interview ibere more warehousing eye tagete interview 1-on-1 na ende nere ya cleaners buna bona abachogi aba town egasi iyo nere kare Dubai mbatakete abachogi in Dubai na mono negasi ine yabamura.
Niga basai korwase county ya Kisii na boige county eri ya Nyamira babori go babe bagwesokia asobonge na kwerikia eri kwenyorera amabaga yechigasigo chiase chinse chesiko. Hinko reporter ya Ensoko TV korwase county ya Kisii eri ya Nemausa Caroline. Asense muyende abasaye 55 ase miheyemo abubanyoro gusirwa ase ogosoma busa ase chikosi cha maboko imeki skuru chubobundi aime county ya Kisii kurwa ase bengi ya KCB niko bono bareneki bakogokera maga yebenge ikoba ebintu barachi gokorera emirimo yabo niko korengana no muteneneri bwebengi yo orosagia rwa Kisii aerere igoro yo kubasira abwo ase babaire kero yomo ebyomo biseine chirubwe 52 umusake begeta seni Ensoko TV Petuel Machini na roboti oruo asobwe memono Bunenchiremo yogosira abasae kwigenderia semirimo ya maboko nigobono ebengi ya KCB richikuria rero yanyakobage kwenana obukonyi bwebintu awo cha saborukiwa 52 egati yemia abanyakobako basome bosa sechikosi cha maboko sechiskuru chubundi aoime county ya Kisii Okwana sebenge yo maiga yo kwenana obukonyi bwiga gocha sabanyora amasomayo nigobono omutenirwe benki yo James Maganda anyakobaga kwera ekenekirenge kenene gyo kwenekinga bari batigere chiskuru nchira konyora bale chikosi egere bairike emirimo lero ne wiki yene ya customer week na intubu na KCP abana mbale tuwa bere tugo sponsor ase technical training institutes bali bakolire ekosi eli tuwa sponsored for 6 months abana abambali tuwanyorete na batali kwenyara abandi batigete skuru asengenjo ye school fees lakini bari ready gukora masomo tukababimokia tukabakora interview bakagenda through college examination bakachaka gukora course kiri baganetie bono ba qualified abairu certificate course mbali mbaro bakorete amangana ya maje amangana ye stima amangana ye tukia amona amangana yo borugi na bonsi no balegaiga tu sponsor abana emia yemo lakini rera abana tokwa equipments bachiko cha kiregasi bali bakolete buya na abana 82 okwanekerekyo nigo boiganya kabaga kwenekia abo banyora bokonyubo nigo barachikunya kabaga kwigenderia semirimo yabo tambe asibono anyakabaga kuboria basahe kuibwatsi na wesokia ere konyora bokonyi kurwa asebenki yuboigo so that we equip them they start their ordinary jobs now they'll not be employed, in fact they'll be employers, and that's our purpose as KCP, to ensure that we empower as many youths as possible, those who are not now in the formal employment. Otherwise, I want to appreciate and congratulate the qualifiers, those who have certified us and who have certified the examiners, and now they are fully qualified to go and work. Thank you and congratulations. Sigati yabasaye banyorobo konyibo nigobono baereiro bya bwekyombe kya KCB asibono banyakobago saba emirimo kurwa sabantu bomwe bwancha. Mimi nimepata skills mingi kupitia KCB. Nimejua kuweka maji, unblock sewages na kuweka maji, kupampu maji kutoka ndani ya kizima nikichukua juu. Nimejua vitu mingi kupitia KCB Bank. Niko tayari kwenda kufanya kazi. Please, tafadhali tuite kazi, tuchangamkie kazi. Tunashukuru. Nilisikia hii scholarship kupitia kwa group, nikaenda nikafanya interview, nikawa chosen, nikaenda kusoma. Nimesoma, it was very friendly na nimeenjoy na nimepata tools, naenda huku nje kufanya kazi. Pia nitaunganisha wengine niwafunze, alafu nitafute kitu niweke business ni ajili wengine. Kwa hiyo nimepata scholarship na KCB Bank for 6 months. Nimejifunza kuwa plumber, nimepata skills for the 6 months. Sasa niko tayari kwenda kufanya kazi kwa Mbigo. Leo nimepewa tools hapa, niko fully equipped. Sasa niko ready kuenda site kufanya kazi. Mtu yeyote ananiona, ningependa kuomba kama kuna kazi mnaweza nitafuta kama Pama Engineering
niwafanyie kazi ya plumbing. Nashukuru sana KCP Punk. Nabo nigo boigo abasaiba nyakoba kuburirwa kwibwatesia ase mirimo ya maboko iyo erabakonye kwirika na boigo kwigenderia samagi mabo abotambe. Kuripoteria Ensoko TV kuraiga county ya Kisii nchinkuru kwa Pethuel Machin. Bia mano mwancho morigeria asoko chora Ensoko TV uboroso bwo mugusi kurandonsi asore asobot kubwa bono na boigo kubwatia mayasi njira yobwikirano yechinsa isato chia bono botuko magayo gosyomeria chiduka use magayo gosyomeria asensemerie bia sana ningirane na yanda mange tosuka kurwase getaseni kiago asobotko bwa bono. Eye Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Onye kubwatari bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Nogane betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakeresimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Nyagitari robotamero chinga kichoborere korende tarikire nyagitari erabo botamero asogoko bokali ubuya bwekerengo kiguru utatiga Akasims Hospital nigo tubwata nyagitari bomanyi boisaine bakurwali marwire ao asokolenga net machine ichekerero obokole bwito nubwichinsemero ngebere nanye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga no mogongo ngokonya turabangina koibora na kurobeli uruiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo ngutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo tugotoka nsemo ya magina toligirenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com
Telecom. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kashim's Hospital, we treat, God heals. Abakuru nigo bakubinera iga abaisia basambete gesa kyomo gaka ukonogotebanga abaisia n'abana bagokora amang'ana y'uburiri barasarie ebintu ebinge bagwenderete kosemigwa oyo n'oyo mwaburi ogoteba abaisia mbanywete ensiabure ekagera bagasamba egesa batarochi ng'ambobe. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebine Ntubuata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwe nyoreji spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru ichio chigutumeka asichikanisha nemeiga au tuline sababu yokole talentambe gucha kuligie byombo bunebe tutarira somo chokebirigo nabo iga somo chunyamira gusa twakirishye myese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Karibu rainde tugendere kwemanyia amange omwe MC Omochore Brian upande mukaya nigo ritukoria rero atianirwa inse kiamba kia ODM magayo gochorwa kwa Dickson Machungu Mogaka gotuguterware n'ikigambiro kya Nyamira magaye kina gyo kuomererwa goswa kwa yobisi kubuwa aya nigakira magega y'umunyekero gobwe kiombe kyo gochori n'echimbibe Rastas Ethacon koraria ekiruge kyo kobabusa umusakyo ito Steven Nyarike Mbunde na mange. I, Brian Upande Mukaya, shall always, truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Brian Mokaya nigo arie mumana kowe MC Omochoro bwango igo Nyamira kuige kwa BC wetere tikiti ya ODM mega ya Dickson Machungo kotuguterwa isko wetera ukonachwa wekina kiabege twaseke gambero kya Nyamira. I, Brian Upande Mukaya, shall always, truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the County Assembly Member at Nyamira County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall at all times respect, uphold, preserve, protect and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I shall do right to all manner of persons in accordance with the Constitution of Kenya and the laws and the Convention of Parliament, that I shall do justice to all. So help me God. Omunyakirogo bwekiombe kyobachone chimbeba iga Kenya Erastas Ethacon nigo arweteri uko gochase bunge ya Nyamira egento kyabetereria omonogeri bwe bunge Yutadias Nyabaro komotiania eriokori byariansa mu MC Omochore asekerengo kyabasae inseye kyama kya Orange Democratic Movement. The lead Dickson Machungu Mogaka, gender male, ID as listed, ending with 490,
Nature of interest, youth. Name of party, Orange Democratic Movement. Seats allocated 1. Insert. Number 3. Name, Brian Opande Mokaya. Gender, male. Dennis Machungo ODM, Dennis Kebaso UDA hamwe na Dolphin Nyang'ara Ochubiri ngati yabaria basiririe birogo byabo wetera ekoti ase bunge ya Nyamira gochakira omwaka 2022. The party of ODM to have brought a very young, vibrant, honorable member to this honorable assembly, Mr. Speaker. You can even hear the English that this guy used to read the swearing in of his position. I want to welcome you, my brother. Let's pray. Almighty God. Steven Nyarikembonde, Nsoko TV, Nyamira. Umurai wense ya Kenya William Samoei Ruto nigo rutuko lya lero araye gikaro gya komesa entunde ya 24 ase muchiu Nairobi ekikia baretamo abarai bechinse n'ekiserikali itukire ababwatani gusanga ebirengereri na kubeka emiroberio y'ogukina obwonchereri gwetera obutumeki bw'emitandao n'echinchira chekerero muigoyo nigo korekana ase nyomba ya KICC ase rutachorero koba munyekero bw'ekiombekio ase kekyo mwaka oyomo muri kyoito Clinton Ondigi na roboti orwo asobwagari. Omurai bwense William Ruto niko bono aigoire bene omuiga okomesa entunde 24 oyoko barentamo abarai bechinse ekyo kira babwatani meomocho Nairobi. Asaruro koboria gochia sorogongo rwa Afrika koira hegetambukiro gyokobwatereria amaroro yobotumeki bw'emitandao n'echinchera chekerero asobokoreri bwaya ase sector ao asatebire buna ogokina korogongo rwa Afrika nigo koraenekigwe tari asokonyora obokonyi kurwa ase chinse chiri chikwenyara kurenda asogwekinia gwetera obong'aini bobotumeki bw'amang'ana yekerero. Digitalization offers immense potential to drive sustainability by optimizing resource use, improving energy efficiency, enabling smart grids, and fostering circular economies. Ruto oyochorwa buno munyakero gobwe kyombeki gya komesa ekego chirenta mochinse kurwense mu Afrika mocha neria irianye nigo bono hararirie buna Afrika wikebe gatie chinse echo chikuro bokonyi kurende tari echi chikonyoro bokonyi murai bwense nigo bona arura maroro yechira yamo ase chinse echo chire ababwatani hinse yekyombeki gya komesa gwetera so bonchoreria bw'emitandao bose e-commerce na kobeka emiroberio yokorendo botumeki bw'emitandao bose cyber security erio korobya obonchorerio obwo. For far too long, Africa has been a passive recipient and consumer of technology. The time has come for us to become producers, innovators, and exporters of digital solutions, shaping our own economic destiny. COMESA must therefore take deliberate steps to invest in digital infrastructure, data governance, and human capacity building, ensuring that our citizens are empowered to thrive in the digital economy. Umurayo yo muyaho komesa nigo boigo aenekire esegi yaye yoko enekia bananchi meyorongo rwa Afrika ngotwara barobosi bore bwo gotarira nsende yonsi batari ko enekia gitango kende yonsi asatebire nakyo kyairire ense ya Kenya kuraria hobosibore bwo bananchi kurwega tie chinse kurwa Afrika gotwara hobosibore bwo gotarira ense ya Kenya batari gotangwa na gosabwa masakara. We have good neighborhoods that together we can have bigger projects and dream of a region and Africa without borders. It is with profound gratitude, humility, and a deep sense of purpose that I stand before you today as the new chair of the COMESA market for Eastern and Southern Africa. I thank you for the trust you have placed in me and in the people of the Republic of Kenya to lead this great organization, one that remains a cornerstone of Africa's economic transformation and a model for continental integration under the Africa Union. Kinga kecho nigo boigasabiro borendi koenekiwa sekeribuna amagendro ta koenekiwa onye oborendi bogo turubaniwa. Clinton Ondigi, Nsoko TV.
Seneta we county ya Nyamira Mugeri Eric Okongo ni gasentunda yende aisokire na komoche serikali ase engeri enke iyo bari bibecha ebanyora. Okongo ni gobo igaruro kuboria guchia somo gusiko musiro musike Dr. Freddy Matiang'i aseganga yaye yokorigia ekerugo kyobora ibwense. Unapo tendege ndigyo gukora resi abarebi nakiba no mwako lete bonus sawa aya agenda number 1 iyo kamuno gutene na iga totebi na rero mwana de nako banga murumuri ni lakini rero mwako lete bonus ikaira ile kama cheje bona ikine giyo tonora resa bari binga ile mwana de mutapanga ade mwato panga de chire ko chise ukaranga chire igo bona ine era agenda gutene no tote adrende waziri kumora ni mora serikali bibindo bya sogete moisonde una naroje chipara chiri chikobe kwera Nyamira todigere isikuru mwaro jagende wana komoda moto tenga ngakirende moto tiga Nyamira chika na ndembo no jenga muwete pa election ira nyasio wana komote nenda mawo barasa manganai monie ngombe no boronge njena nya kusuka aliye sana batenga ngwa kana masita nonde abana babino inwako moho chekuru muinai Bokonyara Kenya yasinyire ngo supio ya wana matianya goso jiringo bachengera sikora bongo basimwe karanze benki sikabwe bagani ko bamba benki basawa tara tiara jono korwa mupira ngwaka igoro yo Dr. Freddy Okongo oinere ngwaka namba sitali zatiari nya usikio mupira nya sawu wa jamaa ngende seto ngeki bora Kenya kwa anjira kintongo mwana yo ito oinere na tutokora asukia nya sawu wanja tumubeke malia na tuinyora abarimi atoire ni bona asiadi sa ketigete serikali atobegete siringi 40 twatagete chike siringi abisi Mwancho morigeli na gwikira buno tugwikira omwerio bwa maya ye chinsa isato asenjira yo gwikira nugendera gotengera Soko TV kurano cia sura sobotko bwa bono goika ankigo chakira chinsa 12 check mambia nuchikomerana amonere Innocent Onyango amona Diana Ndemo bakoretera murubiri w'ensoko bwa kire Ritariane Ishmael Mogere na kwa niaba ya bari twagwatira na sobotko bwa bono koenekia na chibicha amona Mariogi kugwikirare ngamo na Barnabas Ondari director Zack Felista Kaberi amuna Roslyn Wanja Wotkovia.